Sin a bhFiann a fór, atá friall le géireann, buíochas dar slú, thart in doránaigh cuid, féadfaid feirséir, seantír ar síneadh fasta, níog faoin tír an ná faoi treoil, anach na haim sa bhar na bhfuil le ceann bhfuilchan boist núsid le gana scríoch faoi lámhach na Míle. Sealadh chaithfí gar an a bhí